Monsieur Seguin n'avait pas de chance avec ses chèvres. C'était toujours la même histoire. Elles cassaient leurs cordes, s'en allaient dans la montagne, et là-haut, le loup les mangeait. Ainsi, il perdait 6 chèvres. Ces bêtes étaient têtues, tout comme Monsieur Seguin. Il décida alors d'acheter une nouvelle chèvre, plus jeune que la précédente. Cette dernière était petite, avec un regard doux et de longs poils blancs. Il l'appela Blanchette. Aujourd'hui, nous allons lire le conte de la chèvre de Monsieur Seguin de Alphonse Daudet. Ah, qu'elle était jolie, la petite chèvre de Monsieur Seguin. Qu'elle était jolie avec ses yeux doux, sa barbiche de sous-officier, ses sabots noirs et luisants, ses cornes zébrées et ses longs poils blancs qui lui faisaient une pelande. Et puis, docile, caressante, se laissant traire sans bouger, sans mettre son pied dans l'écuelle, un amour de petite chèvre. Monsieur Seguin avait derrière sa maison un clos entouré d'aubépines. Il avait attaché la petite chèvre à un pieu, au plus bel endroit du pré, en ayant bien soin de lui laisser beaucoup de cordes. Mais un jour, elle se dit en regardant la montagne: comme on doit être bien là-haut! Quel plaisir de gambader dans la bruyère, sans cette maudite longe qui vous écorche le cou. À partir de ce moment, l'herbe du clos lui parut fade. Elle maigrit. Son lait se fit rare. C'était pitié de la voir tirer tout le jour sur sa longe, la tête tournée du côté de la montagne en faisant meh tristement. Monsieur Seguin s'apercevait bien que sa chèvre avait quelque chose, mais il ne savait pas ce que c'était. Un matin, comme il achevait de la traire, elle se retourna et lui dit dans son patois: mais écoutez, monsieur Seguin, je me languis chez vous. Laissez-moi aller dans la montagne. Mon Dieu, Blanquette, tu veux me quitter? Mais oui, monsieur Seguin. Tu es peut-être attaché de trop court. Veux-tu que j'allonge la corde? Mais ce n'est pas la peine, monsieur Seguin. Alors, qu'est-ce qu'il te faut? Qu'est-ce que tu veux? Mais je veux aller dans la montagne, monsieur Seguin. Mais, malheureuse, tu ne sais pas qu'il y a le loup dans la montagne. Que feras-tu quand il viendra? Mais je lui donnerai des coups de corne, monsieur Seguin. Le loup se moque bien de tes cornes. Il m'a mangé de bique, autrement encorné que toi. Tu sais bien, la vieille Renaude, qui était ici l'an dernier, une maîtresse chèvre, forte et méchante, comme un bouc. Elle s'est battue avec le loup toute la nuit. Puis, le matin, le loup l'a mangée. Pauvre Renaude, ça ne fait rien. Monsieur Seguin, laissez-moi aller dans la montagne. Bonté divine, dit monsieur Seguin. Encore une que le loup va manger. Eh bien, non. Je te sauverai malgré toi, coquine. Et de peur que tu ne rompes ta corde, je vais t'enfermer dans l'étable et tu y resteras toujours. Là-dessus, monsieur Seguin emporta la chèvre dans une étable toute noire, dont il ferma la porte à double tour. Malheureusement, il avait oublié la fenêtre, et à peine eut-il le dos tourné
que la petite s'en alla. Quand elle arriva dans la montagne, ce fut un ravissement général. Jamais les vieux sapins n'avaient rien vu d'aussi joli. On la reçut comme une petite reine. Les châtaigniers se baissaient jusqu'à terre pour la caresser. Du bout de leurs branches, les genêts d'or s'ouvraient sur son passage et sentaient bon tant qu'ils pouvaient. Toute la montagne lui fit fête. Plus de cordes, plus de pieux, rien qui l'empêchât de brouter à sa guise. Et quelle herbe, savoureuse, fine, dentelée, faite de mille plantes, et les fleurs, de grandes campanules bleues, de digitales de pourpre à longs calices, toute une forêt de fleurs sauvages, débordant de sucs capitieux. La chèvre blanche se vautrait là-dedans et roulait le long des talus pêle-mêle, avec les feuilles tombées et les châtaignes. Puis, tout à coup, elle se redressa d'un coup sur ses pattes. Hop! La voilà partie, la tête en avant, à travers le maquis. Elle s'avança au bord d'un plateau, une fleur de cystise aux dents, et aperçut en bas, tout en bas, dans la plaine, la maison de Monsieur Seguin, avec le clos derrière. Cela fait rire aux larmes. Que c'est petit! Comment ai-je pu tenir là-dedans? Se dit-elle. Tout d'un coup, le vent fraîchit. La montagne devint violette. C'était le soir. En bas, le clos de Monsieur Seguin disparaissait dans le brouillard. Et de la maisonnette, on ne voyait plus que le toit avec un peu de fumée. Faux la frôla de ses ailes en passant. Elle tressaillit, puis ce fut un hurlement dans la montagne. Ouh! Ouh! Elle pensa au loup. Au même moment, une trompe sonna bien loin dans la vallée. C'était ce bon Monsieur Seguin. Ouh! Ouh! Faisait le loup. Reviens! Reviens! Criait la trompe. Blanquette eut envie de rentrer, mais en se rappelant le pieu, la corde, la haie du clos, elle pensa qu'elle ne pourrait plus se faire cette vie et qu'il valait mieux rester. La chèvre entendit derrière elle un bruit de feuilles. Elle se retourna et vit dans l'ombre deux oreilles courtes, toutes droites, avec des yeux qui reluisaient. C'était le loup. Énorme, immobile, il était là, regardant la petite chèvre blanche et la dégustant par avance. Comme il savait qu'il la mangerait, le loup ne se pressait pas. Blanquette se sentit perdue. Un moment, en se rappelant l'histoire de la vieille renoude, qui s'était battue toute la nuit pour être mangée le matin, elle se dit qu'il vaudrait peut-être mieux se laisser manger tout de suite. Puis, s'étant ravisée, elle tomba en garde, la tête basse et la corne en avant, comme une brave chèvre de Monsieur Seguin qu'elle était. Seulement pour voir si elle pourrait tenir aussi longtemps que la renoude. Le monstre s'avança, et les petites cornes entrèrent en danse. Ah! La brave chevrette, plus de 10 fois, elle força le loup à reculer pour reprendre haleine. Alors, la gourmande cueillit en hâte encore un brin de sa chère herbe, puis elle retournait au combat, la bouche pleine. Cela dura toute la nuit. De temps en temps, la chèvre de Monsieur Seguin regardait les étoiles danser dans le ciel clair et elle se disait « Oh, pourvu que je tienne jusqu'à l'aube !» L'une après l'autre, les étoiles s'éteignirent. Blanquette redoubla de coups de corne, le loup de coups de dents. Le chant du coq monta d'une métairie. « Enfin, dit la pauvre bête,
qui n'attendait plus que le jour pour mourir, et elle s'allongea par terre dans sa belle fourrure blanche, toute tachée de sang. Alors, le loup se jeta sur la petite chèvre et la mangea.